balaikino wanama singsa kok silsamung kok kasawi paikha obongkha aptihai tipra hasti kaplung tamo tipra satam wansa drugs norugui awareness khlaya promotion se khlayo hnei drugs awareness khaimani bune drug awareness or drugs no promote khelai tong bro football khela hundi mela orchestra chitro je phone drugs no promote khelai to hamle sing jotono sawi mano drugs engkha jotoni slai haimya kuk manai obo sak phangno butharai khibiu addicted borok tv rogo cinema rogo dal bidal thai rogo biri nungmani chuak nungmani mangpli nukhangke biri nungnani moito mano chuak nungnani moito mano apti hai klaino anti drug awareness program ni teibuse moito mano honi sawi khna rakha borom nang barbar drugs jara drugs na nai ro boro no drugs muitas takhari boro paunis nai tong muito mala khe jemon example chok ni khala khe ini mela kana ka mu chi phai tamle chok nungni inga boro drugs ni khala khe boro mut phai tanai mela boro thangai or khanam tang khanai be mela thangai tor koi sai drugs ko to saya khela bu saya inga drugs le muito mai tha nuk tha ro thejak kaisa promotion khaini bai rang busuk sabai sarkar songro promote khaini bang mo to free promote to hamle drugs ni bang drugs awareness ni dal bidal drug awareness program khlaima nukjago dal bidal thayono drug awareness ni mungui football cricket orchestra chitrahar dal bidal rogno ungo phiaba ababai simin ungya kok silsakha counseling khaidi tomakidi biti available khaidi aro mela wa sudo drugs ni bu phalei mela khai thang bai orchestra khai thang bai mobile lengya drug sanai rok drug chamani bisingni kok namuchungo haiphono phungsa khangke sarigo muito mano sarigo cha khangke phungo muito mano arni jimin ongkhorna bo muchungo phiaba 2000 3000 khlai sak naijagna nango tei bithibo kisisa siminse manbuo a thayo hamna muchungnai rok sak bai thang naijagi manya jorao dol ni bisingo naijagi phainai rok ni thani bithi bai bithi selai masamani kok rok ba haino kasakha thong hospital triprani thong hospital चिकन hospital tane tanskam dispensary orsa tongfu hai kananga bising para bising thung apana maya thanglai guardian to bodi mojago engke nijela thang sai chai ya drugs bi khong sai tong sijak tong phana engke bai thang sai reng nang bia engke drugs ni program khaila ke bag di ubiti bro namanai ble engke trairona hai ne nuki sile sacha ya ke bono hai ya phai rodi engke tai busung morok ke thang doctor thang manai jak bai tai kitik deng hono ora thangai 2000 3000 krang naijago 10 kan semang limited roya bro kebang roya engke bono korose pai to bela ke tei bone logero to thung bro kaisa company silo group siba bobu sang ke bo koidin chanai ba tadi pasti ses engke besano dokter lang phaila biti tu yakai lah engke besano nom buskang saro yang ke bono tei thang biti bai manai salai nung mang ake bono je masana ke asuk diman biti bono free maya dokter manai jago hospital thang saraya bo simen bazal angke free ke tesa bag di nai jara sanai rono se guardian tajen problem ta khaidi bro khai chung samai phan hai roi rodi